Mēnā he tangata whai koha koe engari kua hōhā rawa ki te whai koha me te tautoko i ngā kaupapa ka kore nei e tino eke, anei pea tētahi kaupapa mōu. He ariā e āhei ai te tangata te tākoha ki tētahi kaupapa me te mea nei ki te kore e angitū te kaupapa, ka whakahokia te kaipupuru i taua kaupapa i tō tākoha. Ko crowdfunding te ingoa o te ariā, kua piki ake tōna rongonui ki Amerika i roto i ngā tau tata, heoi he tauhou tonu ki te nuinga o tātou i tēnei whenua. Nō reira, kia mātakitaki ake tātou. Kia ora, I'm a writer, director, producer, actor. This is my play, The Last Taniwha. We're trying to raise funds to get it across the country and possibly overseas. I can't remember what happened. All I remember is I remember seeing her face and just being scared. I'm sorry. It's been a year, man! Ko tāku e whai nei e whakatū tika i tāku whārangi ipurangi a Dream Auctions. He whakaaro i ōroko tīmata mai i a Rōpata Williams, i a ia e mahi tahi ana me tētahi hoa ki te whakatikatika haere i te whare o tētahi atu hoa. It's where it all started. My friend and I were working on this building site and he shared with me a business idea that he'd had for quite a while. I thought it was so good that I thought I'd help him get it off the ground. Ki tētahi taha he ringa raupā ki ngā mahi hāngarau o te ao hou, ki tētahi atu taha he ringa raupā ki ngā mahi toi whakaari. Ko Chris anō tētahi o ngā kaituhituhi e tuhi nei mō ngā kōrero he āhua uaua me kī ki te āhua mātakitaki, he āhua uaua i te mea Ka taea e mātou ki te hono ki ngā kaupapa o roto i ōna nei tuhinga. Ko tēnei tōku tino wawata kia kite ai, tuatahi, te ao i a Chris me ōna tuhinga, tuarua i ana, i āna nei mahi. I was motivated to write it because of the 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 deaths of well just domestic violence and especially the deaths of children within Māori families. Ki te titiro atu ki ngā pukenga o tētahi tokorua pēnei i ēnei, ko te whakaaro o te nuinga pea, He māmā noa iho te kōkiri whakamua i a rāua kaupapa, engari tērā pōhēhē tērā. Dean is a single father. He's had he's been a single father for 13 years now. His oldest son is 15 and I'm a website developer, project manager and a bank's simply not gonna simply not gonna loan us that sort of money. Yeah, so it's been extremely hard. A lot of the projects we, through our theatre company, we've done probably three shows now. They have been signing people up to help us produce these plays for free. So when people sign up for free, you can't really demand of their time. Nō reira, kotahi tonu te whāinga o ngā ringa raupā e rua nei. Give a dollar to us and we'll actually give them the equivalent. So if they give 20 bucks, we'll give them the equivalent. He tono i āu pūtea. Engari he ara hou kua kitea e rāua mō ā rāua kaupapa ake, ko crowdfunding te ingoa. With social backing, we don't just focus on one creative aspect, so to speak, so we do creative, media, business, lifestyle. Reducing those barriers to some people who might not be able to get loans or might not have access to venture capitalists or angel investors, and it means that they don't have to as well um, go to the deal sites and stuff like that and cheapen their product or their service. He tūhono i te hunga kei a rātou tētahi whakaaro motuhake ki ngā tāngata kei waho rā e whakapono ana ki tētahi o aua whakaaro motuhake, he hiahia hoki nō rātou te tautoko i tērā whakaaro. What do donators get out of this? Um, they get rewards. So um, instead of giving away equity in a company or a, in a video or anything like that, you pretty much give away a reward. So for, for the short films, it could be a ticket or a copy of a DVD or maybe even an editor's role. Ahakoa he tauhou tēnei momo ara kohi pūtea i Aotearoa nei, I te tau 2008 i tīmata mai ai ki Amerika. Heoi nō taua wā kua koni atu i te kotahi piriona tāra te nui o ngā pūtea kua kohia e ngā kaikohi mā te pae tukutuku pēnei. Heoi he akoranga tonu hei whai mā Ash me ōna hoa pakihi i Aotearoa nei mai i te ahunga o ngā pae tukutuku pēnei i Amerika. Like no one's gonna back your project if they don't trust you. If they think you're gonna piss the money away then they're not even gonna back you. Like is your target goal realistic? Are your rewards realistic? and can you deliver them on time? Like, and until we are sure that they can deliver them on time, then we won't post the project up. Ia rā, ia rā, ka titiro atu a Rōpata ki tana whārangi kohi pūtea me te paku āmaimai, nā te mea ki te kore e tutuki te whai kia kohia katoatia te nama i wawatatia, kahore he paku aha ka pahawa i tēnā. If we don't meet our target, uh, all of the money is then returned to the people that pledge. And that's as simple as that. It's all or nothing. Ā, koia pū te ngako o tēnei ara kohi pūtea. Me whai te katoa kei noho ko kore. He tākoha. Heoi ki te kore e eke ki te nama i wawatatia me whakahokia te katoa. Nō reira, i tēnei wā tino uaua ki te tīmataria e te tangata tētahi pakihi, he ara anō pea tēnei hei whakapakari i te taha ohanga. The more of these small little start-ups that, that get funded and get off the ground, that's going to create more jobs in the future for everyone. So. Ehara te mahi kohi pūtea i te mahi tauhou ki ngā rōpū hākina Māori, toi Māori hoki. Nō reira, he ara hoki tēnei e whai hua pēnei ai ngā rōpū pēnei i te kapa haka e whakarite ana mō Te Matatini. It would be a good opportunity for Māori to get overseas and really get some big exposure. Um, you know, when you've got large groups of people, they've got large networks, especially Māori people have got huge networks. Ehara i te, i te mea kei te hiahia ana e ia ngā miriona tāra. E hiahia noa iho a ia he moni hei whakatū i te whakaari, kia kite anō ngā tangata i tēnei whakaari anō. Kua roa nei tātou e mahi ana i ngā hāngi, kua roa nei tātou e mahi ana i te lotto, you know, bonus number o ēnei mea. Ko tēnei ipurangi hou, he, ko, ko tēnei te ao hou. Anā, ki te whakapā atu ki ngā kaupapa e rua nei, ki te titiro ki ētahi atu rānei, haere ki te ipurangi socialbacking dot com. Heoi, me he kaupapa tāu e hihi ana kia whakahohonu ake i ōu mōhioranga, tirohia te kaupapa crowdfunding ki runga ipurangi.